ini adalah pohon belimbing wulu yang bunganya bisa digunakan untuk obat tradisional, obat batuk buat anak khususnya. Dan ini adalah contoh bunga yang sudah dipetik. Contoh bunga ini yang mau direbus, nantinya direbus dan airnya bisa diminumkan untuk anak, dan sangat manjur untuk obat batuk buat anak ketimbang harus mengkonsumsi obat-obat kimia. Nah, ini adalah cara atau proses pembuatan obat batuk untuk anak yang dibuat dari bahannya dari bunga belimbing wulu, dan ini batangnya belimbing wulu. Anda bisa perhatikan, dan ini adalah bunga yang sudah dipetik dari belimbing wulu. Mari kita lihat proses pembuatannya. Oke. Kita lihat proses pembuatannya. Pertama adalah kita cuci terlebih dahulu. Kita cuci bersih. Kemudian setelah itu kita cuci bersih sampai berulang-ulang. Kemudian ya seperti inilah proses pembuatan. Kemudian kita beri air, kita kasih air. Kemudian kita rebus. Nah, proses perebusan ini kita tunggu sampai mendidih. Sampai mendidih. Inilah adalah proses merebus sampai mendidih. Kemudian setelah ini mendidih, kita tiriskan. Nah, disaring, dan inilah hasilnya. Nah, nanti hasilnya ini, hasilnya ini kita dinginkan terlebih dahulu. Setelah itu bisa kita minumkan untuk anak. Nah, demikianlah proses pembuatan obat alami, obat batuk untuk anak yang sangat manjur, dan ini bisa dilakukan untuk berhari-hari. Jadi insya Allah dalam waktu 2-3 hari Anda akan merasakan efeknya. Nah, ini bisa dikonsumsi, misalnya bisa dikonsumsi berulang-ulang. Jadi minumnya tidak sekaligus, bisa berkonsumsi seulang-ulang. Tetapi kalau direbus pagi, misalnya sore sudah tidak memungkinkan untuk dikonsumsi, maka hari berikutnya bisa diulang kembali. Demikian proses pembuatan obat batuk untuk anak.